Tangata hono fakahoko loto tōnunga ʻa e ʻalunga ni ʻi hono moʻui ʻaki ʻi Aotearoa Nuʻu Sila. Tau malali ʻa e ngāue ʻa e kau tala ongoongolelei ʻoku nau talaki ʻa e kosipeli ʻi he fonua ni. Fakakuaku fai ʻa e kāinga Pasifiki, mo e ngaahi tali kehe ʻo e kau siasi mo hotau fonua. ʻOku tau fakamālōʻia e ngāue ʻa e kakai ʻo e siasi, ʻa ia kuo ui ke hoko ko e māsima ʻo e fonua mo e maama ki māmani. ʻA ia ʻoku kanaloto ʻaki ʻa e sevāniti ki he kakai. Tau fakamoʻoni mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi he ngāue loto tōnunga ʻa e kau faifekau ʻi hono langa hake ʻa e sino tapu ʻo Kalaisi. ʻĒmeni. Ka tau ka tafoki meia Kalaisi, ʻe ʻikai malava ke tau tauhi ke moʻui ʻa e ngaahi ngāue fakapalōfita, ke tau liʻaki mo liʻekina ʻa e ngaahi ngāue ʻofa. Moho ʻaloʻofa ʻa Sihova, kuo ne ʻosi fai hotau fakamolemoleʻi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. kau hiva ko ia ʻa e moʻui mei ʻEpisomi, fakataki muʻa ko ia ʻetau hiva fakafetaʻi. Ko e ʻOtua ʻo ki he 32. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Pea hoko ʻa e folofola ʻa Sihova kia Selemaia hili ʻa e fakamomofu ʻe he tuʻi ʻa e takainga naʻe ngaohi mo e ngaahi lea kuo tohi ai ʻe Paluki, ʻi he lau taʻanga mai ʻe Selemaia, ʻio naʻa ne folofola mai. Toe kumi mai ha takainga ʻe taha, ʻo toe tohi ai ʻa e ngaahi lea muʻa kotoa, ʻa ia naʻe ʻi he ʻuluaki takainga, ʻa ia naʻe tutu ʻe Sihoakimi ko e tuʻi Siuta. Pea te ke lea kia Sihoakimi ko e tuʻi Siuta ʻo pehē, ko e folofola eni ʻa Sihova. Ko eni kuo ke tutu ʻa e takainga ni, ʻo ke pehē, ko e hā naʻa ke tohi ai, kuo pau ke haʻu ʻa e tuʻi Pāpilone ʻo maumauʻi ʻa e fonua ni, ʻo ʻai ke ʻoua naʻa ʻi ai ha tangata pe ha manu, ko hono ō ia ʻoku folofola ai ʻe Sihova kia Sihoiakimi ko e tuʻi Siuta ʻo pehē, ʻe ʻikai ai ha tokotaha ke ʻafio ʻi he taloni ʻo Tēvita, pea ko hono ʻangaʻanga ʻe tuku liʻaki ke fai ai ʻa e kukuha ʻo e ʻaho mo e momoko ʻo e pō. Pea te u ʻeke kiate ia, pea ki hono hako mo ʻene kau tama, ʻa e kovi kuo ne fai, pea te u ʻomi kiate kinautolu, pea ki he nofo Selusalema, pea ki he kakai Siuta, ʻa e kovi kotoa naʻa ku tala kiate kinautolu. Ka naʻe ʻikai ke nau tokanga. Pea toʻo ʻe Selemaia ha takainga ʻe taha, ʻo ne ʻave kia Paluki, foha ʻo Nelaia, ko e sikalaipe. Pea tohi ʻe ia ki ai, ʻi he lau taʻanga mai ʻe Selemaia, ʻa e ngaahi lea kotoa naʻe ʻi he tohi naʻe fakamomofi ʻe Sihoiakimi ko e tuʻi Siuta ʻi he afi. Pea naʻe ʻai ki ai foki pea mo e ngaahi lea lahi ʻo e faʻahinga ko ia. Ngataʻanga ia e folofola, lau ka mei he Fuakava Motuʻa. 62 himi ke mou meʻa ke tau himi. 62 himi. ʻOmai ʻa ʻAfiona pea u moʻui ai, ke fonu kopa hoku loto ʻi hoʻo fekau ke fai. ʻOmai ʻa ʻAfiona Laumālie foʻou, ke hoko hoku loto ni he maka pē ʻoʻou. ʻOmai ʻa ʻAfiona ʻe ʻikai te u pekia. Tui ai pē ʻia koe. ʻIo. Moʻo fuʻu fiefia. Toe Selemaia ha kakai naʻe kau ʻo ne ʻalu ki Paluki, ko Nelaia ko e sikalaipe. Pea tohi ʻe ia ki ai, ʻi he lau taʻanga mai ʻe Selemaia ʻa e ngaahi lea kotoa naʻe ʻi he tohi naʻe fakamomoto ʻe Sihoiakimi ko e tuʻi Siuta ʻi he ʻapi. Pea naʻe ʻai foki ki ai ʻa e ngaahi lea lahi faʻahinga mo ia. Kaveinga, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Kole ke u fakatulou atu ʻi he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau feohiʻanga ni, ʻi he talitali lelei ko ia ʻa tautolu. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō lahi ki he Sekelitali ʻo e Vahefonua, ka ko e Tokoni Palesiteni fili ʻa e konifelenisi, koeʻuhi ko e ngāue lahi ʻi hono fakapapauʻi ka mo hono fakahoko ʻo e ngaahi fekauʻaki, ʻo e ngaahi pukaki, pea pehē foki ki heʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Fakamālō foki ki hono faifekau ʻahiʻahi ka mo hono fāmili, ʻi he kau hokosia ʻi he ʻaho ni, pea pehē ki he polokalama. Fakamālō atu ki hono ʻaho ni. ʻIo mālie ka ko e tui ko e malanga kāfakafa pē ia ki heʻetau feʻunga. ʻI he hiva, laumālie, ʻe kai ngata ai mai pē siʻi pō. ʻIa mo ʻetau laumālie mahika. ʻI he hiva mo fakalāngilangi ʻOtua fai. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fakamolemole pē koeʻuhi ko e lahi ʻa e ngaahi ouau ko ē ʻa e ʻaho ni, feinga pē ko e hā ha kiʻi vavaku nounou pē mo takatakai. Ka te u feinga ke fakafofonga atu ia ʻa e fatongia ko ē ʻiate koe. Fakamālō foki ki he ongo faifekau ko e anga maheni ko e ngāue mo e fatongia ko eni, tuku ange kiate kinautolu pē ʻa e kau faifekau ʻahiʻahi ʻoku ʻamanaki ke fai ʻa honau fakanofo pe ko e fakatapui ki heʻenau potungāue, ʻenau fili, ʻenautolu ko ia ʻoku malanga. Pea ʻi he fakaʻatā ke fakafofonga ʻa e polokalama ko ia ʻi he efiafi ko eni, ʻoku fakamālō atu. ʻOku ʻi ai e meʻa pē fā ʻoku ou fakaʻamu ke fai ʻa e tokanga ki ai, fekauʻaki pea mo e lēsoni ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻene pehē, heʻikai ke tau fakamomoiʻi ʻa e ʻū meʻa ʻoku angamaheni mo ia, pea mo fatu ka mo fakakoia ʻo e ngaahi malanga. Kau feinga pē ke ʻomi e talanoa ko ē ʻaho ni, ʻa ia ko ʻetau lēsoni eni ʻo e ʻaho ni he Falenga Meesi. Kuo ʻomai ki he tuʻunga kuo ʻosi fai ʻa e tākitohi ʻa e palōfita ko ia ko Selemaia, pea hanga ʻe heʻene sikalaipe, ko e tokotaha ʻoku ne hiki ʻa e ngaahi fakamatala ko ia ʻa e palōfita, ʻa ia ko Paluki. Pea hili ko ia hano hiki ko ia ka naʻe ʻave ʻo lau ʻi he falelotu. Pea ko hono lau ko ia fanongo ki ai ʻa e tokotaha ʻoku vāofi pea mo e houʻeiki pe ko e kau taki. Pea ʻalu leva e tokotaha ko ia ʻo fakahoko ki he houʻeiki mo e kau taki. Pea ʻi he fakahoko ko ia ʻa e ngaahi folofola, pea mo e ngaahi fakatokanga, mo e ngaahi valoki, mo e ngaahi akonaki ʻa e ʻOtua naʻe fai ko ia ki Siuta pea mo tala ʻa e meʻa ko ē ʻamanaki ke hoko, ʻa ia ko e taki pōpula kinautolu ki Pāpulona. Pea toe fekau leva ai he houʻeiki ʻo leva. Kae toe tala kia Paluki ke ʻomai ange e takainga tongi ʻo ʻave ki ai. ʻAtu ko ia ki ai ki he tuʻi, ʻosi hoi ʻa Kilu. Hangē ko e fanongo ko ia ki he lau ʻa e folofola. Pea he kamata ko ia ke lau ʻa e folofola, pea toe hanga hake ʻa e tuʻi ʻoku ʻi ai ʻa e malu, pe ko e tuʻi māfanaʻanga ʻi he loto fale ko ia ʻoku nau ʻi ai, ʻoku tafu pē ia ai, koeʻuhi ko e taimi momoko eni ʻo fakatatau ki he fakamatala ʻa e lēsoni. Lau ai e fakaū pea mo e fakamāfana, mo e teke ange ʻo e momoko, kae lava ke nau feohi māfana lelei ʻi loto fale. Ko e kiʻi afi eni naʻe hanga ʻe he tuʻi, hūfanga he fakatapu, ʻo fakaʻauha pea tutu ai ʻa e ngaahi fakamatala ko eni naʻe hanga ʻe Selemaia ʻo ʻave kia Paluki. Pea ʻosi ko ia, pea fekau ke feingaʻi mai ʻa Paluki pea mo e palōfita mo Selemaia, ke hanga ʻi he fakamatala ʻa e tohi ʻo ʻave kinaua ʻo fūfū. Pea aʻu mai ko ia ki he lēsoni ko ē ʻa e ʻaho ni, ko e toe hanga ia ʻe Selemaia ʻo toe tala kia Paluki. Toe hiki ʻa e meʻa ko ia ʻosi fakahanga, ʻosi hanga ʻe he tuʻi ʻo fakaʻauha. Pea hanga leva ʻe Paluki ʻo toe hiki ʻa e folofola ko ia, pea toe kakato ʻa e meʻa ko ia. Naʻe hangē ko ia, pulia, pea ʻikai toe ʻamanaki. ʻOku faifekau, ʻoku fiemaʻu e kakai ʻoku loto lahi ʻo hangē ko ia ko Selemaia. Ke lava ʻa e fakapalōfita neongo ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni fefeka, pea neongo ʻa e tuʻi, pea neongo e houʻeiki, mo e kau taki lotu. He ko e anga maheni ke hanga ʻe kinautolu e kau taki lotu naʻe ʻi he tafaʻaki ko ia e tuʻi, ko e anga ko ia ʻo e kau Siu, hūfanga he fakatapu, ko e hae hifo ʻa honau kofu. Ka naʻe ʻikai ke tokanga ki ai e kau taki, naʻa nau tokanga ke fakaʻofoʻofa ʻa e ngaahi fuʻu kie mo e ngaahi fuʻu kafa, hono nonoʻo ko ia. Naʻe ʻikai ke nau lava ke vete ange, ke fakahaaʻi ʻenau ʻita ki he tuʻi, ʻi he taʻemalu ia, ka ne ola ʻo tutu ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua naʻe ʻomi ko ia ʻi he palōfita ko eni. Ko e meʻa mahuʻinga mo faifekau, ʻoua naʻa faifai ange, kuo fai ʻetau fakaʻapaʻapa ʻo māʻolunga hake ia ʻi he tuʻutuʻuni pea mo e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻi ai e 7 ʻi Tīsema, fai 7 naʻe konifelenisi ʻi Nōvema, ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa ʻo fakatupu longoaʻa, fakatupu lele loto ki he tokolahi. ʻA ia ko e mali ko ia ʻa e ongo tatau pea ke tukuange ke nau faifekau. Lava mai, Palesiteni Mālōlō, Faifekau Toketā Sione ʻAmanaki Havea, pehē ki he Palesiteni lolotonga ko ia ʻa e Siasi, Faifekau Lopeti Taufa. Naʻa nau ʻi Nuʻusila kinaua koeʻuhi ko e ʻamanaki huufi falelotu ko ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi he ʻapi ko ia ko e Tuʻi Haʻapai. ʻE pehē, fakamakehe ʻa e vahefonua ko eni ʻa kitautolu e Metotisi Pīsope, lava mai e kau faifekau mo e kau setuata mo honau ngaahi hoa, mo e kau fakafofonga ʻo e vahefonua, ko e kōmiti faleʻi naʻe ui he taimi ko ia, ke fai ha talanoa, ke monūʻia, ke ui ai, fakaafeʻi ai ʻa e tangataʻeiki ʻo nau lava mai. Pea naʻa lava mai ko ia ke fai ʻa e meʻa ʻa e Palesiteni mālōlō, Faifekau Toʻilāmanaki Havea, ʻoku ʻi ai ʻa e Palesiteni lolotonga ʻa e Siasi, Faifekau ko Norman Brooks. Pea pehē leva ʻe ʻAmanaki, ʻe Palesiteni, naʻa mau faleʻi homau kakai Tonga ʻenau omi ko ia ki Nuʻu Sila ni, nau ō mai ʻo fakamalumalu, fakamalu ko ia ʻo e konifelenisi ʻo e fonua ʻoku nau ō ki ai, ʻo e fonua, ʻo e konifelenisi Metotisi ʻo e fonua ʻoku nau ō ki ai. Ko ia naʻa mau tui ʻoku lahi feʻunga ʻa e fakamalu ko ia, ke fakamalumalu ai e kakai ʻo e fonua, ke fakamalumalu ai mo e kakai ko ia ʻoku hiki fonua mai. ʻUluaki. Ko hono ua, pehē ʻe ʻAmanaki, ʻoku mau tui ʻoku maʻu ʻa e koloa lelei ʻe kinautolu e kau hiki fonua mai, ke nau feʻinasiʻaki mo vahevahe pea mo kinautolu ʻi he fonua. ʻE ako kinautolu meia moutolu ʻi Nuʻu Sila ni, pea ke mou ako mo moutolu ko ia ʻi Nuʻu Sila ni, ʻi he ngaahi lelei mo e meʻa ʻoku lava mai mo mau kau. Pea ʻosi pē ʻa e leo ʻa e tangataʻeiki. Meʻa ʻe taha naʻe ngalo ke mau fakahoko ki heʻenau, kiate kinautolu, nau hiki fonua mai. Taʻonia ke talaange kiate kinautolu, pea ke nau hoko ko e leʻo fakapalōfita ʻi he siasi mo e fonua ʻoku nau hiki mai ko ia ki ai. Ko ʻetau fatongia ʻo e faifekau, ko e manatuʻi ke tau fai e fatongia fakapalōfita. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻe Selemaia ʻi hono kuonga, ko e neongo ʻoku ongoʻi ʻe Siuta, pea pehē foki ki he tuʻi, kae ʻumaʻā e kau taki, ʻa e lelei ko ia ʻo Selusalema, ʻa e lelei ko ia ʻo e temipale. Ka naʻe pau ke ne tala e taki pōpula ʻa kinautolu ʻi Pāpilone. Ko e foʻi taha ʻoku mahuʻinga ʻa e talangofua ko ia ʻa Selemaia pea mo Paluki. Meʻa pē ʻoku fakahoko atu ko ia ʻe he ʻOtua kia Selemaia, ko e meʻa ia naʻe hanga ʻe Selemaia ʻo tala ki he sikalaipe, pea fai ko ia ʻa hono iiki. Meʻa pē ʻoku tala atu, talangofua pea fai hono iiki. ʻOku ou tui pē ko e tokolahi ʻiate kitautolu kau faifekau, tau ʻilo ʻetau talangofua he taimi naʻa tau kei faifekau akoako ai, ka tau ako faifekau ʻahiʻahi. ʻIo, he taimi kotoa pē, ki he faifekau sea, ʻio, ki he palesiteni, ʻio, ki he talēkita. Ka ko e taimi pē ko ia kuo lava ai ki he faifekau ʻahiʻahi, ka ʻi fakalima kita. Pea lau leva ai, ko e taimi ē, ko e ʻaka maha, ko e Kuo tatau pē foki, ʻi fakalima, kuo tatau pē, ka ko e faifekau. Talangofua, ʻe fakamoʻoni atu ʻa e talēkita, faingataʻa. Taimi ko ia, ʻe fakakaukau ʻi he fehikitā. ʻOku ʻikai ke kei fai e ʻio ē ʻo hangē ko e taimi naʻa te kei ako ai, taimi naʻa te teuteu ai. Ka kuo kamata ai ia, ʻe tala mai ē, ʻe tala atu ʻe Pita pē mo ē. Talangofua, nāunau mahuʻinga ia, hangē ko e palōfita, ko Selemaia pea mo Paluki. ʻE ʻosi e tohi, heʻikai faifai ange ke mole ʻa e matelie, ʻa e takainga tohi, pea mole ai ʻa e koloa mo e nāunau ko ia naʻe ʻi ai. ʻOku ʻikai ko e meʻa mahuʻinga ʻa e ipu kapa pe ko e ipu sioʻata, pe ko e ipu maʻasi niu. Kapau ko e meʻi huʻakau ʻoku ʻave ki ai, ʻoku tatau kotoa pē meʻi huʻakau, neongo e kehekehe ʻa e ngaahi ipu. Ko e fekau ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke faifai ange pē ha taimi ia ʻe mole ai. Tatau ai pē ʻa e tuhu. ʻE hangē pē ko ia ko e aʻu kalusefai ʻo hotau ʻEiki, ʻe ʻikai mole ai, ke mate ai ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Ko e taumuʻa ia ʻa e maama kuo hanga ʻe he ʻOtua, pea hanga ʻe he siasi ʻo fokotuʻu he loto siasi, Ko e feinga ke moʻui he siasi ʻoku nau māmania ai, pea nau māfana ai. ʻOku hanga ia ke tau lava atu kitautolu ki ai, pea tau hanga ʻe kitautolu ʻo tutu e ngaahi tuʻutuʻuni, pea mo e ngaahi lao, pea mo e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomi ke tokoni kiate kitautolu, ke fakalahi atu hotau vaivai. Pea ʻikai ke ngata ai, kae fakamaama ai hotau fakangatangata fakaepoʻi. Kae tau hanga hake ʻo toe toʻo e meʻa ko ia, ʻo toe tutu ia, hangē ko ia naʻe fai ki he tuʻi ko ē, ko Sioiakimi. Tau ʻoku fakamanavahē. Ka naʻe tala pē ia ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke ke tolonga koe mo ho hako. Neongo naʻe aʻu hono foha ʻo tuʻu, ka naʻe māhina pē ʻe tolu pea ʻosi. Ko e meʻa ko ia naʻe tau, tukava ko ia naʻe tala ki he tuʻi, ko e meʻa tofu pē ia naʻe hoko ki mui. ʻI he ngataʻanga ko ia ʻo ʻene moʻui. Meʻa mahuʻinga, ke tau maluʻi e folofola, ke tau maluʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau maluʻi e moʻoni, pea mo e totonu. ʻO hulu atu ia, ke tau ongoʻi hotau ngaahi kaungā tangata, ʻe hulu atu ia heʻetau ongoʻi, ʻetau fakaʻapaʻapa ʻa kitautolu, ʻo mahuʻinga ange ʻetau fekauʻaki fakaetangata, mo e fetuʻutaki fakasōsiale, ʻo mahuʻinga ange ia ʻi he lao mo e folofola ʻo mo faifekau, ko e tautau ni, ko e oʻi ʻo e kakai ʻo e siasi ʻe nau faiva mai, we need to. Ko hotau fatongia, ko e oʻi e kakai ke nau faiva mai, we need Christ. Kapau te tau oʻi pehē e kakai, we need Christ. ʻE fai mo ke kāingalotu ke tukuange koe he taimi ʻoku fiemaʻu ai ke ke hiki. ʻE fiemaʻu koe ke ke hiki, ʻe sai pē ia ke tukuange ʻa e kāingalotu koeʻuhi ko e folofola tuku mai. Ke tau tuʻuaki mo oʻi e kakai ke nau kaia ko Kalaisi ʻoku mau fiemaʻu. ʻE ko kitautolu, ko e ngaahi vaka pē, hangē ko ia ko Selemaia pea mo Paula. Naʻe moʻui pē ʻa e folofola, ka kuo pau ke fakamahino ko Kalaisi ʻoku fiemaʻu. Taimi naʻe ʻoange ai e tohi fakaafe pehē, ʻapiako Tohi Tapu ko ia ʻi Fisi, ko e fiemaʻu ʻo Sione ʻAmanaki Havea ke lava mai ʻo puleako ʻi Fisi. Fakataha e kōmiti konifelenisi, ko e faifekau mo e kōmiti konifelenisi. Kae ʻaupito te nau teitei loto ke tukuange ʻa ʻAmanaki ke haʻu ki Fisi. Faifai ʻenau fakataha, he talaange leva ʻe he tangataʻeiki ʻe taha, ʻikai ko e faifekau, talaange tangataʻeiki. Kaumeʻa, kovi ʻeku loto. Mou ʻilo e taimi naʻe mālalo taha ai e lotu hotau siasi, taimi naʻe sītuʻa taha Misa Pesi ʻo foki ko ia ki ʻAositelēlia. He naʻe foki ʻa Misa Pesi ka tau pē holo kitautolu, he naʻa tau lotu kotoa pē kia Misa Pesi. Ka molemole pē ka ko isi ko nuko, ko e lea ʻene tangata. Naʻe ʻa pē ko isi. Naʻa ne tala. Ko ʻene sītuʻa ʻa Misa Pesi ʻo foki. Pea ʻalu ʻa Misa Pesi mo Sihova, kae fakaʻofa e siasi. Tau tukuange ʻa Sione ʻAmanaki Havea ke ʻalu ki Fisi, kae kei mahino ko Sihova ʻoku tau lotu ki ai. Ko hotau fatongia ia ʻo e faifekau. Ko e oʻi e kakai ʻo e siasi mo fakamoʻui e laumālie, hangē ko e kaveinga ko ia ʻo e māhina ko eni, ke tau vivili ki he meʻatokoni, ko e meʻakai ko ia ʻoku fakalaumālie. Ko e lau ia ʻia Mātiu vahe 5 ʻi he malanga, ʻi he moʻunga, monūʻia ʻa kinautolu ʻoku ongoʻi masiva honau laumālie. ʻOku pehē ʻa e fakalotolahi pea mo e fakamālō kiate kimoua, kae ʻumaʻā homou fāmili, ʻi he taliui kuo mou fai. ʻOku ʻikai ko e lava mai ʻi he ngāue ke tau maʻu ha fiemālie. Ka ko e lava mai ki he ngāue, ʻoku hangē tofu pē ko e ui ko ia naʻe fai ki he palōfita. ʻI ai e ngaahi faingataʻa ʻe fekauʻaki mo ia. Kae kehe, ʻe tumuni e folofola mo e ui ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate kita. ʻE ʻauha ha pepa naʻe tuʻu ai, ha lēkooti ʻa e siasi naʻe tuʻu ai, kae kei moʻui. Kae fetakinima naʻa ke fai ʻe koe pea mo e hoa pea mo e fāmili, pea pehē foki ki he siasi, ʻi he ʻofa ki he ʻOtua. Kaveinga, ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. fakakalisitiane. ʻOku ʻikai ke tau tuēnoa, ʻoku ʻi heni hotau ʻOtua. Sione Tokonauto, Kaukolo, Siosaia Havili. Kuo ui kimoua ʻe he Konifelenisi ko e Fakafekau ʻAhiʻahi ke mo ngāue ki he kāingalotu Tonga ʻi ʻEpisomu mo Henitasoni, ko e Vāhenga Ngāue ʻa ʻAokalani Manukau pea mo hono kakai. Ko homo fatongia ke tataki kinautolu ke tauhi e tui fakakalisitiane, malangaʻaki e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, fakahoko e ongo sākalamēniti toputapu kiate kinautolu. Ke mo hinoʻi, mo fakalotolahiʻi kinautolu ʻaki e folofola ʻa e ʻEiki, pea ke tā ha sīpinga moʻui ʻoku tā mo lelei ke nau muimui ki ai. Ko e sīpinga ʻa Sīsū Kalaisi, ko e faiako lahi mo fungani. Pea ke maluʻi mo tauhi ʻa e kāinga ni, ke nau hoko ko e kau fakamoʻoni mo e mateaki ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku mo tui ko e ui kimoua ʻe he ʻOtua ki he fatongia ni, pea ʻoku mo tukupā ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo e Siasi, ke fai ho fatongia ʻaki e kātoa ho ivi, loto, ʻatamai, mo e laumālie. Kāinga ʻi he ʻEiki, kuo ui ʻe he Konifelenisi ʻa e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila ʻi he femahinoʻaki mo e kāingalotu Tonga ʻa e Siasi ʻEpisomu pea mo Henitasoni, ʻi he Vāhenga Ngāue ʻa ʻAokalani mo Manukau, pea mo e Vahefonua Tonga ʻa Aotearoa, ke fakahoko ʻa e Faifekau ʻAhiʻahi Sione Tokonauto, Kaukolo, pea mo e Faifekau ʻAhiʻahi Siosaia Havili, ke ngāue fakafaifekau maʻa kimoutolu. Mou ngāueʻanga ʻaki ʻa hona talēniti pea mo e ngaahi mataʻikoloa kuo fakateunga ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e ongo faifekau. Ke mou poupou mo talangofua ki ai ʻi heʻena fakahoko hona lakanga. Ko homou loto ia. kakai kotoa pē te na tauhi ʻo kaukaua ʻi hoʻo kelesi. Fakalotoa kinaua ke na nofo pau ʻi hoʻo moʻoni. Tataki kinaua ke na feʻofoʻaki, mo fefua ʻaki ʻa e ngāue kotoa pē ʻa e siasi, ke makatuʻunga ai ʻa e lelei. Fakatapui hoʻo ongo sevāniti, ke fakakofu fakataha kinaua mo hona ongo fāmili, sētuata, pea mo e siasi. Ke hoko kotoa pē ʻena moʻui mo ʻena ngāue ke langilangiʻia ai e ʻAfiona. Mau kole ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Sione mo Siosaia, ke mo hoko ko e tauhisipi lelei. Malanga ʻaki e folofola. Fakahoko hono sākalamēniti toputapu. Ke ʻahia e kau mahaki. Tokoni he vaivai. Fai e misinale laumālie, taukaveʻi ʻa e taha ʻa e siasi. Mateakiʻi ʻa e tui fakametotisi, pea ke nofo maʻu ʻia Kalaisi. Kāingalotu Tonga ʻEpisomu pea mo Henderson. Mou nofo maʻu ko e kakai ʻa e ʻEiki. Lotu maʻu pē mo fekumi ki heʻene kelesi. Pea ʻofa he ongo faifekau ʻahiʻahi, pea mo hona ongo fāmili, pea ke mou feʻofaʻaki foki. Mālō. Faingamālie ko eni, pea ngaahi pōpoaki, ka unu ke fakataha atu, ʻoku ʻi ai e faifekau pule ʻEpisomu. Fai ke ka palele, kamata atu mai ko. ʻOku ou kole pē ke u ngāueʻaki muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo aofaki pea naʻe kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga. Fakatau Sea, kae ʻumaʻā e Sekelitali, ʻa e Talēkita, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. ʻOku ou tuʻu heni ke ʻoatu ʻa e pōpoaki tatau tefito kiate koe Nauto, pea mei he vāhenga ngāue ʻo e Auckland Central Methodist Parish, ʻoku ou fakakaungātāmaki ai. ʻOatu ʻa e talamonū koeʻuhi ko e lakanga ko eni kuo tau fai ʻa e hoko ki ai, pea ko e konga eni ʻo e fakahoko hotau ngaahi fatongia tautautefito ki he mātuʻa faifekau. ʻOku ou tui, ka toe veiveiua, Nauto, naʻe kiʻi kamata pē ʻemau kiʻi introduction ʻi heni, ʻi he uike lotu. Ko e māfana ange fau. Pea ʻoku ʻikai haʻaku toe veiveiua, ko e lea ko eni ʻoku fai ʻe he kāingalotu. Ka faifai kuo ʻi ai ha taha ʻoku lea loi, pea ke tala mai ke ta tau toko ua. ʻOku ou tui ʻe māfana ʻaupito, Faifekau Sea, ʻa e teu ko eni ʻa e kāinga ke tali ʻa e faifekau. Pea ko e monūʻia ia kiate kimautolu, pea pehē kiate au, pea ha taha ke u faaki ki ai. Ko e kiʻi faʻa lele mai pē Faifekau Sea, ko e manavahē lele mai. ʻIkai ke ʻi ai haku tākaua. Ka ko ia hoku tākaua. Ko ia, ʻoku ou fiefia ko e talamonū kiate koe. Pea pehē pē kiate koe Saia Havili. Saia Havili ko ʻeku kau ako ia. Pea ka ʻi ai ha fēfē ka mou kātaki, ko e ngataʻanga ē siʻi faiako naʻe fai. Ko ia, ʻoku ʻoatu e talamonū kiate kimoua, ko e fatongia ʻoku mou aʻu ki ai, pea ʻoku ou tui ʻe langilangiʻia ʻa e ʻOtua, hangē ko e malanga fakaʻeiki ʻoku tau fanongo ai, fua fatongia ʻoku mou fai. Ko au ai. ʻIa, talamonū ki he Philip, mei a Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, naʻe hā mai ʻo ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu heni Faifekau Sea, Vahefonua. ʻAtu au ke u fakaʻamu e tala fakatapu ʻo e ʻaho ni, kae fakahoko atu e talamonū ki he faifekau ʻahiʻahi kuo fanongo ki he ʻaho ni, fakahoko ʻena ongo potungāue, kae ʻumaʻā hona ongo hoa, hona ongo fāmili. Kamata foki e fononga ʻa taha palesiteni ngāue fakafaifekau. Kamata ia mei he potungāue ʻoku ou ngāue ai. Mei he misiona, Mission Resourcing. Pea kamata ai hono ʻeke ai pe ko e ui ʻa e ʻOtua kinautolu ki he fatongia fakafaifekau. Pea fai leva hono talangataʻa hona kaeʻekeʻeke ʻa e kau faifekau, ʻa kinautolu ko e palesiteni ngāue fakafaifekau, hoko atu ai ko honau interview, ʻi he uike ʻeni fai ai honau kaeʻekeʻeke, pea toki paasi mei ai, pea toki hoko atu ai ko honau teuli ʻapiako, ʻi he ngāue fakafaifekau. Vaʻa hala naʻe fononga ai ʻa e ongo faifekau ʻahiʻahi ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, ke fakahoko ʻenau ongo potungāue. ʻOmai e talamonū ʻe he talēkita ʻa John Murray, ʻa ia ko e talēkita ia he lea fakapālangi, ka mo e potungāue ʻa e Mission Resourcing kiate kimoua, Sione Tokanauto Taukolo, Maʻata Soia Havili, kae ʻumaʻā homau fāmili. Talamonū atu foki ki homau kāingalotu ʻIpisomu, kae ʻumaʻā foki Henderson, ko ʻemau lotu ia. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ko e foʻuʻanga ia hotau ivi mo ʻemau kelesi, fatongia fakafaifekau. ʻE fakafonu ivi kimoua. Tāpuekina kimoua. Hoʻo mo leʻo ko e faitoʻo, ko e fakalele, ko e fakanonga, ʻe tākanga ʻi he moʻunga tauhi. Ko ia ʻemau lotu, ko ia ʻemau fakatauange, mo e talamonū atu ʻi he fatongia ʻoku kamata ni. Tuʻa ʻofa atu. ʻOku ou lea pē ke u hūfanga atu muʻa he fakatapu kuo aofaki, kae fakafofonga atu e vāhenga ngāue ʻAokalani, kau ongo faifekau ʻahiʻahi. ʻOku ou fakafofonga atu e vāhenga ngāue hono kotoa. Kiate koe Siosaia Havili, pehē kiate koe Sione Tokanauto Taukolo, ʻa e ʻofa pea mo e pōpoaki talamonū pē mei he vāhenga ngāue ʻoku mau laveʻi ko e fuofua lakanga eni hoʻomo hokosia ʻa e ngāue fakafaifekau, mo fakahoko kimoua ki ai he ʻaho ni, pea neongo ʻoku ʻikai ke lava mai ʻa e tokolahi hotau vāhenga ngāue ʻi he houa ngāue mahuʻinga ko eni, ka ko eni kuo fakahoko atu honau ʻofa mo e talamonū atu kiate kimoua, tauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina kimoua he fuofua potungāue kuo mou kamataʻia he efiafi ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoua, kaeʻumaʻā mo e fāmili. ʻOfa. Ko e fakamalumalu atu e fakatapu ʻa ʻAfaki, ʻa e ngaahi lea ʻo fai ki Loma. ʻO fakafofonga atu e talamonū faifekau, ka mei he vāhenga ngāue lahi taha ʻo Saute ʻOkalani, Saione Papatoetoe. Pea ʻoku ou fiefia lahi ke kau fakataha mo e kau faifekau, talamonū atu kiate kimoua, kaeʻumaʻā mo ho hoa mo ho fāmili. Naʻe kamata foki e kanititeiti ʻa e ongo tama ko eni, ongo faifekau ko eni, he taimi naʻa ku kei convener ai. Pea kapau naʻa ku ʻi he lakanga convener, he ʻikai pē ke lava sai ʻavivi ia. Taha pē ʻuhinga, ke ʻuhinga ke mahino ka sai ʻavivi ko homau kaungā tangata mamae foki talu ʻi Siaʻatoutai. Ko e ngāue ko eni ʻoku ʻikai fakatamaiki ia. ʻOku ʻikai ke fai ʻi Lukava ai, ʻai ai noa ia, fai ai ko e ususinga mālie. Pea ʻoku ou fiefia lahi, ʻo ʻuhinga ʻoku fanongo mei Setuata. Meʻa ko ē naʻe manako ai Sai Havili ʻi he Lukava, ʻi he ʻaho ko ē, ʻosi tuʻu e meʻa. Fakamālō atu Saia, pea Sione. ʻI he kole kuo mo fai, ʻi he ngāue. Pea ʻo tau maheni, ʻi hotau tuʻukimuʻa, kau ngata pē ʻi tuʻa. ʻE tuʻa fale, ʻi he taimi ʻoku tau tuʻu ai ke fai ngāue ʻa e ʻEiki ʻoku ui tautolu ki ai. Fakaʻosi e fakahohaʻa, ʻoku Saia he konga ʻe taha malanga ʻo e ʻaho ni. ʻAi pehē ʻe he faifekau Sea, mahuʻinga loto lahi. Loto lahi ʻi he malangaʻi mo tuʻu maʻu e folofola ko Sīsū. Ka te u fakamanatu atu, ko Sīsū ko e tama naʻe ngāue. Naʻa ne hanga ʻo fakafū ʻa e meʻa ko ē naʻa ne tui ki ai. Ko ia te u sea fakalava au, ka mo e faifekau sea, ka mo e talēkita, ka te mo ako fetongi mautolu faifekau pule. ʻI Saione, ka ko e meʻa muʻomuʻa, ʻuluaki ʻai foʻi piliki. ʻAi foʻi piliki ke tuʻu e fai lotu, ke ko e meʻa ia ke ko au. Pesi ʻana ia, ke mo loto lahi, ke talaki e kosipeli, ko e ʻai foʻi piliki, ʻa Saione, fai ngā. Ko anga ʻa e kau pule, ko lava tuku mai fai lotu. Ia, kau pule ko fai ke mālie. Ngāue naʻe ui mo ki ai ke lava. Kapau ʻe toe ʻi ai ha taha ko e faingamālie ko eni ke tau hoko atu ki he polokalama. Ko e foaki e ngaahi meʻangāue ki he ongo faifekau ʻahiʻahi, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻemau fakafofonga ʻi he ʻEpisomu, ka pehē ʻetau fakafofonga ʻi he ʻEpisomu, tau kamata atu ʻa ʻEpisomu, ka tau. Kamata ʻo ke tau faifekau, ka tau fai e ngaahi tala hokoʻaki. Ko e fakakoloa ʻi he ongo faifekau. Mālō. Faingamālie eni, kau fakafofonga, kāingalotu e Siasi ʻEpisomu, ke foaki ʻa e meʻangāue ki he ongo faifekau, kamata mai he faifekau ʻEpisomu. Pule ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu ʻo e efiafi ni, ʻo ngata ʻiate au Faifekau, ʻe tuku ke mau fakafofonga ʻa e fatongia ko eni, ʻo fakafofonga ʻa e Siasi ʻo ʻEpisomu, ʻo ʻEpisomu. Sione Nautō Kaupolu, fiefia ke mau fakafofonga atu ʻa e ngaahi fāmili ʻo e Siasi, ʻa e mau foaki atu ʻa e meʻangāue ʻa e Siasi, ʻo hoko atu ʻaki ʻa e ngāue. Sione Toka Nauto Taufoa. ʻOku mau foaki atu ʻa e tohi tapu mo e himi, ngaahi meʻangāue mo e kī ʻa e siasi. Ko e fakaʻilonga ʻemau talitali lelei koe, ko e hoko ko e faifekau maʻa kimautolu. Meʻangāue sākalamēniti pē mo e meʻa ke mou ngāue ʻaki ʻo Fakatulou atu, ʻo malungia atu he tala malu ʻa e fonua mo e lotu. Fakafofonga atu ʻa e kāingalotu ʻa ko Vaimokuʻi mei Henderson. Sosaia Havili, mau ʻi heni mo e kāingalotu, loto vela māfana, mo fiefia lahi. Pea mo e loto fonu ʻo ngaahi ke foaki atu e meʻangāue ʻa e siasi. Fakataha mo ia ʻemau talamonū atu. Tau ʻalu mo e Laumālie ʻo e Mafimafi. Ke hāʻele mai ʻo ʻai tāpanekale ʻo moʻui. Ke maʻu ivi ai. Fakakakato e finangalo ʻo e ʻOtua. Moʻui ko ia ʻi he ʻaho ni. Finemālie ki he konga hokohoko, foaki e fakaʻilonga ngāue ʻa e faifekau ʻo e siasi. Kole ke longu. ʻOku hanga mai ka tapu kotoa pē. ʻO kamata atu ʻi he anga ni e tini. Kae lau ko mo ko e faingamālie ko eni ke talangofua ki he polokalama. Fakafetaʻi lahi ʻoku laumālie ʻi he ʻOtua Mafimafi. Ko ia ko e fakakoloa ʻa e efiafi mahuʻinga ko eni ki he moʻui. ʻE fai mai ʻa e fononga, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki, ʻe ʻi ai ha ʻaho kehe. Ka ko ia ko ʻene ʻofa taʻefilifilimānako, fakafetaʻi lahi ai ki he ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Siasi. ʻOku toʻotoʻo mai pē tohi ko eni ʻi heʻeku tui fakapapau. Ko e siʻi holo pē eni fai ʻaki e ngāue. Talu hono fanauʻi au ʻe heʻeku ongomātuʻa, mo e sio, tangataʻeiki mo e fineʻeiki. Ngāue ʻa e toe ko eni, lau meʻa e folofola, fai meʻa mo e fakafāmili ʻi he taimi lahi. ʻE fai mai e fononga, fai mai e fononga, ʻo aʻu mai ki ha taimi ʻoku fakapapau ai e moʻui ke foaki maʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ko e tohi pē eni ia, 192, ʻeku tui mo ʻeku falala. Ko e tohi eni naʻe fai hoku fakalotolahi. Ko e tohi eni naʻe fai hoku akonaki. Ko e tohi eni naʻe foaki maama, fai hoku fakahinohino. Ngaahi meʻa kotoa pē he moʻui, faingataʻa pe faingofua, ko e tohi pē. Maʻu kotoa pē ia he tohi. Ko ia ʻe kāingalotu, kau mai siasi, kau faifekau. 192 ʻeku tui fakapapau ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e tohi pē ke fai ʻaki e maama. Feinga pē ʻo lelei taha ke muimui ofi he ngaahi fakahinohino kotoa pē ʻa e tohi. Ko e tohi ʻoku ne ʻomi maama, ʻoku ne ʻomi poto, ʻoku ne ʻomi fakahinohino. Ha meʻa pē ia he moʻui ni ʻoku ke fiemaʻu, ʻe maʻu pē he tohi ko ē. Ko e tui fakapapau ia he houa ko eni. Fai e talaloto he houa ko eni ʻi hoku ʻOtua, ko e tohi pē. Fai ka muimui, fai ka maama. ʻOfa lahi atu, Faifekau Sea, Talēkita, Faifekau Pule Vāhenga Ngāue, pea ki he kau taulaʻeiki kotoa pē he efiafi ni. Faingamālie ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni. ʻOku ou fokotuʻu atu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe tau maʻu he māmani ko eni, ko e tohi pē te fakahinohino kitautolu. Fai eni, huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau ʻaʻaonga ni. Fakatapu ki he Faifekau Sea, malanga fakaʻeiki ʻo e efiafi ko eni. Mālō e maʻu folofola. Mālō e akonaki. Mālō. Fakatapu atu Talēkita, Mission Resource. Fakatapu atu ki he Faifekau Pule ʻo e ʻapi, Tēvita Kaufalele. Fakatapu atu ki he Faifekau Pule Vāhenga Ngāue, Vaipoloa Fiki. Pehē ki he Faifekau Pule ʻo Saione, ʻa e vāhenga lahi ʻo Saute, ʻa Saione. Fakatapu atu ki he Faifekau Pule ʻo Tahu, Mei Kuini, kau pālangi, Pati ʻUhila. Fakatapu atu ki he tuofefine ko eni, meʻa mai, kau fakataha, ʻe Loau, pehē ki he kāinga Vai ʻo Moʻui, kāingalotu ʻo Samoa. Pehē kia Siu, kaungā faifekau, ʻo tau palau ʻi he ngāue siasi. fiefia ke fakamālō atu. Folofola kuo fai ʻa e mahino ia maua ʻi he efiafi ko eni, ʻo e tōkanga ngoue ʻoku mou ui, ʻoku fili ai kimaua ke mau fai ʻa hono tauhi. ʻOku ou fakamālō atu ki he Tuʻa Tavae ʻo e Moʻui, Maʻana Tokoni, Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e Sekelitali ʻo e ngaahi Potungāue ʻo e Kāingalotu Vai ʻo e Moʻui. Koeʻuhi ko e tuku e taimi kuo mou meʻa mai ʻo kau fakataha mo e motuʻa ni. Fakafofonga fatongia ʻo e efiafi ni. Ko e ngāue ʻoku ʻalu ʻanenai, hū mai kiʻi vaitafe ko ē. Kiʻi fakatātā ko ē, kiʻi laʻitā ko ē, ko e sīpinga ʻo e vai ʻo e moʻui. ʻA ia ko e fakakaukau, ko e taha ko e fakakaukau ʻo e vai ʻo e moʻui, ko e koe. Ko e fakamoʻui. Pea ko e fatongia ʻe fai ʻe he kāingalotu Vai ʻo e Moʻui. Ko e kiʻi vaitafe ko eni ʻoku ʻikai ke tafe. ʻOku tafe ki he feituʻu kotoa pē. ʻOku ʻikai fakangatangata ʻa e vaitafe. Hangē ko e malanga fakaʻeiki naʻa tau fanongo ki ai. Tau ō mai ʻo tangutu e kāingalotu Metotisi, pea mo e faʻahinga lālanga ʻoku fekau ʻe he konifelenisi maʻa kitautolu. Pea ʻoku mahuʻinga ke talangofua ki ai. ʻOku fiemaʻu ʻa e vai ke aʻu ki he taha kotoa pē. Ke inu, moʻui ai, fakamaʻa ai e moʻui. ʻOku ou tui, kapau ʻe fakangatangata ʻa e vai ʻo e moʻui, ʻoku ʻikai natula pehē e vai ʻo e moʻui. Ka ko e vai ʻo e moʻui ʻoku tafe ki ha taha ʻoku inu ai. 2 miniti pē, ʻe fakafaingataʻaʻia ai e tafe vai ki ha taha. ʻE mate vai. ʻOku ʻuhinga e fakatātā ko ē, tafe vai ko eni ki ha taha pē, ki he konā, kau homeless. Kiate kinautolu kotoa pē ʻoku fiemaʻu ʻa e vai ʻo e moʻui. ʻO na fakamaau ʻo moʻui, ʻe mei he ngāue ʻoku fai. Ngāue ʻoku fai, ʻoku feinga ke tafe māmālie atu e vai kiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu e vai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau tangutu ai e kāingalotu Metotisi, mo lotu pē mo hūfia ʻa e kau ngāue ʻoku fai, ke aʻu e vai ki he taha kotoa pē ʻoku ne fiemaʻu e vai moʻui. Tauange pea mo e Laumālie Māfimafi ʻo e ʻOtua, tokoni mai pea mo e Laumālie he ngāue ʻoku tau fakahoko ʻi he sino taha, ko e siasi ʻo e ʻOtua. Kole atu ki he Sekelitali, meʻa mai maʻu e meʻaʻofa ko ē. Mālō. Fakatapu pē ʻi he fakatapu kuo ʻosi. Fakatapu pē muʻa ni ka tapu ʻoku fika mai pē ni. Fakatapu pē fatongia. ʻOku kau sea ʻoku kole ke u fakatapu pē. ʻOku kole mo ke fika mai pē ni ke fakatapu. kātoa ki ai. Fakamoʻoni ʻa e kovinānite ʻa e faifekau, ʻa e faifekau, ʻa e, kitautolu fakamoʻoni he kovinānite, ngāue ʻa e faifekau. Saia. Sea, fakamālō atu e faingamālie fakataha e ʻamanaki ʻa e faifekau. Toe pē ke fakataha e fakamoʻoni ʻa e Sekelitali Lahi Siasi. Naʻa ʻomai leva e tufaki mai, tatau e faifekau, pea tatau misiona, tatau e ngāue, tatau e fonua, ke tauhi e ngaahi taliʻanga. Fakamālō atu. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu, ʻo lave pē ko maʻu koloa e pō ni, kae ʻatā mo ke fai atu e kiʻi fatongia mahuʻinga ko eni, ko e fakamahuʻingaʻi ʻa e fatongia kuo tau ikuna he efiafi ni. Ko e ʻuluaki, ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene finangalo lelei mai, kae fakahoko ʻa e fakaʻamu mo e fokotuʻutuʻu fakakonifelenisi ʻo e Fehikitaki, pea ko eni kuo lava ʻo fakahoko he efiafi ni, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene kau mai. Ko e fakamālō hoko, ʻoku ou tomuʻa, ʻoku ou fakamālō ki he ongo fāmili. Pea meʻapango ʻoku ʻikai ke ʻilo, ʻoku kei laumālie ʻa e ongo mātuʻa, ʻa e ongo faifekau pe ʻikai. Ka ko e tuʻunga fale, ʻoku ou tui ʻoku kei laumālie pē, ko e ʻaho mahuʻinga ia. ʻOku ou tui ka naʻe hoko ʻa e fatongia ni ʻi Tonga, ʻe ʻikai haofia ʻa e fāmili he pō ni. Kae fakamālō ki he ongo fāmili, ko naua, ko e ongo fāmili, ko e ngaahi tangata lelei, ngaahi faifekau lelei, fakahoko mai ʻa e ongo faifekau ni, ʻoku tau fakafetaʻi ai mo fiefia he efiafi ni. Ko e hoko fakamālō lahi atu ki he ongo faiʻanga lotu, ki ʻIoketaha mo Kalaisi, ʻIoketaha mo Sīsū, pehē foki ki he Fakafeangai Māʻoniʻoni, fakamālō atu he ngaahi tangata pea mo e fokotuʻu kuo fai mai, ʻo ʻomi ai ʻa e ongo faifekau ni ʻo fou mai he hala fononga, tau aʻusia ai ʻa e efiafi ni. Fakamālō hoko ki he ongo faiʻanga lotu tali, ki he faiʻanga lotu ʻapi ni ʻEpisomu, kae ʻumaʻā e faiʻanga lotu Henderson, ki he tali lelei ʻo e fehikitaki kuo fai ʻe he konifelenisi kae ʻumaʻā e vāhenga ngāue fakakakato he ʻaho ni. Ko e fakamālō hoko, ko e fakamālō ki he puleako ʻo e ʻapiako teuʻi ʻa ʻetau kau ngāue, kae ʻumaʻā foki ʻa e talēkita ʻi he teu kuo fai ki he kau ngāue ʻa e siasi. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki he teu tangata lelei kuo fai ʻe he faiako, kae ʻumaʻā foki e talēkita, mo kinautolu kuo fai e teu maʻa ʻetau ngāue, ʻoku tau ongoʻi pē ʻa e fiefia pea mo e tuku kolōlia ʻoku fai ʻe he potu kehekehe koeʻuhi ko hoʻomou teu tangata. Ko e fakaʻosi, ko e fakamālō ki he Faifekau Sea. Faifekau Sea, ʻoku ou fakamālō lahi atu ke fakafofonga atu e ngaahi vāhenga ngāue kotoa, ʻa e vāhenga ngāue, ʻa e vahefonua, fakamālō atu ki he feituʻu na hotau fakamāʻopoʻopo. Mau fiefia pea ʻoku melino ʻa e siasi koeʻuhi ko hoʻo fai fatongia ʻalaha. Fakamālō atu Faifekau Sea, mālō e koloa ʻo e pō ni kuo fakahoko ʻaki e ongo faifekau ni ki he ongo potungāue. Ongo faifekau, ʻe toki malanga ha palesiteni ia ha ʻaho hamo hilifaki nima. Ko e makatuʻunga eni ʻo e efiafi. Kuo fakahoko he Faifekau Sea fakatoka homo makatuʻunga ngāue fakafaifekau he efiafi ni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Fakamālō atu kiate kimoutolu kuo mou meʻa mai he efiafi ni, ke tau fakalāngilangi e ui ʻa e ʻOtua, pea tau fakataha mo e ongo fāmili ni, ʻi he ui māʻoniʻoni kuo fai kiate kinautolu. Tuʻa ʻofa atu. Ko e fakaʻi he fakaʻosi ʻaki ʻa e faingamālie ʻa e ʻaho. 544, 544. Ngāue lahi mo hanga ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. Hala ne fou ai hotau ʻEiki, tau mo hono sevāniti. Ka tau hiva e veesi fakaʻosi. Ngāngāue atu kei tuʻu ʻa e laʻā, ko e ʻaho kuo fingatu. Ē, nimanima, fai fiefai, toki mālōlō ki langi. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.